Türkiye'de güneşin haftalarca doğmadığı yer. Kulağa çılgınca geliyor ama doğru. Artvin'in bazı yüksek dağ köylerinde, özellikle Aralık ve Ocak aylarında, kutup geceleri yaşanıyor. Günlerce güneş yüzü görülmüyor. Sebebi kutuplar değil, coğrafya. Yüksek dağlar, güneşin ufuktan yükselmesini engelliyor. Bölgeler adeta karanlığa hapsoluyor. Bu süre zarfında köylüler karanlıkta yaşamaya alışıyor. Gün ışığını aylarca bekliyor. Sanki Norveç değil de Karadeniz'in derinlikleri. Gerçekten Türkiye'nin en ilginç doğa olaylarından biri.